Аккордеон, баян, гармонь. Не музыкальной инструментне ловихть алкуксонь тюрекс лайкс. Ведь сынь войнань пирев ульсть солдатонь марто. Содавт, што музыкась лезнесь тенст, хоть аламодо, но юкснемс стака пингень пичевкстнэнь, ды кепедькшнемс мельтнень, мольстемс тюреманть седе тов. А стак Кирюковонь лемсэ музыкальной училищасо. Аккордеононь шись, ютавтови, «Музыка не знает войны» лемть ало. Лимбе масторонь аккордеононь шить Саранскойсэ васенцеде ютавтозь 2096 кизэне. Ютавтомс стявтомс фестиваль ниле кизэде икеле арсесь Кирюковонь лемсэ музыкальной училищань тонавтницясь Алексей Горбуновсь. Тонавтыхне кирдизь Ширинц. Эсь телань пуромкссо Воронинэнь лемсэ краеведениянь музейсэ. Невтизь эсь маштомачитнень ансяк кото музыкантт. И пелькстыхнень ваныхне мельс илась тусь. Сась кизэде мейле сон ютавтозь таго весть. Нинге кизэде мейле мокшэрзянь аккордеонисттнэде малацть морыхть Москосто ды омбо масторсто, Мексикасто, Германиясто ды лиясто. А фестивальсь арась народъютконекс. Участвую уже омбоце кизэсь. Первый курс мон участвовал, и во омбоце курс тоже участвую, меня приглашают. Участвуем успешно. Тем более максы опыт. Вандан, кода остальные не участвуют, кода морыть, куда играют. Гармониясо мон моран по слуху. А аккордеон тоже вообще мистернесь сдавал педпрактика. Тоже моран аккордеон. Сложного ничего это маешь. Те кизэнть масторонь аккордеононь шись кочкась ниле площадкат. Шобдава музыкантне фестивалень арсицясь Алексей Горбуновонь марто налксесть ды морсесть Дом печатей ды главпочтамт вакссо. Седе тов аккордеонисттнэ ютасть Кирюковонь лемсэ музыкальной училищав. Илань пуромкс репертуарось пуромтызе марс, кода войнадо икелень произведениятне станя войнань кизэнь моротнеде. Ведь Саранскойсэ лимбе масторонь аккордеононь шись, коень коряс лемть, инь питнесь аськомонь шити. Те кизэнть аккордеонт ютавтсть 190, сядосодов сон Италиясо, Германиясо ды лия омбо масторсовак. Мекельце кизэтнень сон арси 100-ксть Мордовиясовак. Лимбе масторонь аккордеононь шить тешкстамос шумордавсь Пушкинэнь лемсэ национальной библиотекасо. Косо кочкавсть афансяк аккордеонисттнэ, но и сядт кие налкси баянсо, гитарасо, ды лия инструментсэвак. Татьяна Терентьева, Александр Труднов, Од пинге программась.